Sicacisile ke ngoku, andithi, into yoba kanye kanye sithetha ngantoni na xa sisithi yintoni. Masijonge ke ngoku into yokuba zikhangeleka njani ezi ndidi zintlanu zofunda umntu amele uba uyazenza apha eklasini. Okay, eyokuqala ke kukufundelwa ngutishala. Sitshilo mos ukufundelwa ngutishala uba wena tishala uyathini? Uyabonisa. Ubonisa kuqala indlela ufuna abantwana bafunde ngayo, ne? Usenza ntoni? Uthatha incwadi yakho oyikhethileyo wena, engalo mxholo wena tishalakazi uyikhethileyo, ngoba izawufundwa ngubani? Izawufundwa nguwe. Uyaqonda? Ufundela abantwana ke, ubabonisa ngale ndlela ukuba kuyathethwa, kukho idrama kule ncwadi, nawe wenze laa drama kuthethwa ngayo kule ncwadi, ne? Yenzelwa ntoni loo nto? Ufuna ukuphuhlisa isigama sabo, futhi ufuna ubabonisa bakuthwane xa kufundwa ngokutyibilika, and ufuna nosebenzisa ke ulwazi lwabo ngefowuni xa uka-grade R naka-grade 1, ne? Okay. Masibone ke ngokuba umisa ka-grade 1 uyenze njani le nto eklasini yakhe. Okay, mamela ke, ne? Saqala nje uxelele kuqala into yoba mna bendiye ndajonga ntoni na. Ugxininise entweni na? Ndigxininise entweni na? Bendisenza le ncwadi yam ithi uphathaphatha. Phathaphatha. Yintoni eyona nto bendifuna uyenza? Busowutshilo into yokuba ukubonisa into yoba kufundwa njani na. Enye ke into bendiqonda uba ndiyayenza kwasekuqaleni, laa nto kuthiwa yingqiqo. Kwasekuqaleni into yoba uthetha uthini na uphathaphatha? Andithi singene ke ngoku nasesigameni. Kaloku eli xesha lam lofundelwa ngutishala. Ndiye ndithathe ke mna into yoba, lixesha lam into yoba ndikwazi nohlohla isigama, ndikhulise isigama. Andithi? Enye into endiye ndayenza ke, ndanamagama am ke ngoku akwi-flash cards endiqonda uba, eyi, mandibe namagama ambalwa endifuna nje ndikhe ndibanike, ndifake kwezi ziponji zabo zithanda ufunxa amagama amatsha. So nantsi ke, masijonge ke, Mama, yazi sisiphele. into endinika umdla? Le nto, lo phathaphatha wakho, ne? Uyabona ke, uyakhumla sithi eyona ndlela ibhetere yokufundisa okanye eyona ndlela ilula kutshalakazi yokufundisa kukuthatha kaloku izakhono zakho zobomi uzidibanise nokufunda kwakho. Ngoku ndiyabona uba lo mcimbi kaphathaphatha ingathi uyangena nalaa mxholo wakho wantoni? Wezakhono zobomi. Wezakhono zobomi. Yes. Yinto uye uyijongileyo. Okay. Uyabona? Ndiyabona, sithandwa sam. Okay. Ndizawucela uba nindenzele into. Hayi, yima, suphakamisa isandla xa. Ngawukhabakhabe, ndikubona ungakhabi umntu osecaleni kwakho. Khabakhabe, khabakhaba kancinci. Khabakhaba. Khabakhaba. Okay. Pheza ke. Phathaphatha. Phathaphatha. Ngathi ndibona. Oh, abantu bazi. Okay. Phathaphatha. Tyhini, abantu bayaziphatha. Ne, kuphathaphatha. Okay, mamela ke. Ne? Ukuphathaphatha. Ibali lethu lithini? Phathaphatha. Ne? Ngame phaa endlini, masiqale phaa endlini. Uphathaphatha konje. Kuthetha ntoni? Khwaza mntanam. Bambe. Very good. Andithi kuthetha uba uzibambe ke, mamela ke. Okanye ngophi omnye umntu okubambayo phaa endlini? Mama. Oh, mama akho ukubamba njani? Ukubamba njani? Ukubamba sa? Jonga phaa, ukubamba njani mama akho? Ukubamba njani? Uthi umama akho, andithi? Bona apha ndifuna ukuqinisekisa into yoba bayayazi into yoba isihloko esi sithetha ntoni kanye kanye phambi kokuba siqhubekeke nencwadi. Mnandi, kamnandi. Okay, wonke umntu uziva kamnandi. Okay, masithi ke ngoku mamela ke. Umama wakho mhlawumbi uye emsebenzini, ne? Abuye wena ke ngoku uchithe iswekile. Andithi? Yho, uchithe iswekile and iphelile iswekile. Umama wakho afike angene endlini. Athi xa engena endlini abone uba iswekile ichithekile, akubambe. Yho, uziva njani ke ngoku? Kabuhlungu. Kabuhlungu ngoba? Ngoba? Uzawubethwa. Nyhani? Ngoba uza kubetha, andithi? So ngamanye amaxesha uthi xa ikubambile, uzive kamandi, andithi? Ngamanye amaxesha uthini? Uzive? Kabuhlungu, andithi? Xa wenze into engekho right, andithi? Kuba kaloku subuyisoyika into yoba umama wakho uza kubetha, ne? Okay, so kukho, okay. Zimbini ezi ndidi. Xa ubanjiwe, ngamanye amaxesha ukuva kamnandi. Xa ubanjiwe, ngamanye amaxesha uva kabuhlungu. Yeyiphi enye into oyivayo ke ngoku xa ngaphandle kobuhlungu? Uva kamnandi, uchitha iswekile. Oh, uthi uchitha iswekile xa Kuba ndiyangcangcazela. Oh, yho, Alisemandi elaa gama, uthi kuba sube ngcangcazela. Kuba kaloku sube soyika. Leliphi elinye igama onolisebenzisa? Yoyika. Uyoyika. Andithi okay, masijongeni ke. So masijongeni apha, phatha phatha. Ubani umntu ondichazele kweli bali lam? Le mibuzo uyibuzayo mingaka. Uyibuzela ntoni? Ngoba bendinothi phatha phatha ndifunda incwadi le. Le mibuzo ndiyibuza ingaka xa ndifuna ukuqonda ulwazi abanalo ngale nto sizawuthetha ngayo. Sincokole ke ngoku, ndibuze ububuqaphele, ndiye ndabuza into yoba ithetha ntoni, mabandibonise uba ithetha ntoni na. Saphinde sayithini, sayidibanisa into yoba xa ubanjwa ngale ndlela uziva njani. Yabona ke uthetha ngantoni? Thetha ngendlela yoziva. Siyancokola nje, ndenza ntoni ke ngoku? Ndifuna uqinisekisa into yoba bayayiqonda le nto sizawufunda ngayo, kwaye banalo ulwazi osele besiza nalo. Kwezaa strategies zethu ke zengqiqo, sezaa strategy kuthiwa kukuvuselela ulwazi abantwana banalo, uzobatsala ke ngoku xa bemamele, bamamele ngomdla. Khawuphinde uyidlale ke sisi. Xolo mani, uyandazi ngothanda uthetha. Kajonge apha, jonga, benza ntoni? Benza ntoni? Babambene. Phatha, andithi phatha phatha, babambene, andithi babambene ngantoni? Ngezandla. Okay, ndicela uphinde ujonge. Babambene ngantoni? Ngezandla ne? Ngezandla qha. Okay, nanku, not qha, abanye nanku babambene ngezandla, unyanisile. Abanye babambene ngantoni? Ngengalo. Very good. Ngabambe lo mntu usecaleni kwakho ngengalo. Ngaba heke phatha. Ndoda zazibambenanga kuzithe nca. Phezu kwenye. Ucinga into yokuba bonwabile? Bayayithanda le nto bayenzayo? Yes. Bayayithanda? Ngoba kutheni? Ubona ntoni uba bayayithanda? Izinja. Baphethe izinja. Ubona ngantoni uba bayayithanda le nto? Ngaphinde ukhwaze ke ne? Bayadlala. Uthi bayadlala, so bayathanda. Ubona ngantoni? Ngajonge phaa, jonge, jonge, bajonge, bajongisise. Ubona ngantoni? Ubona ngantoni uba bayathanda? Ngenja. Ngenja? Okay. Ubona ngokonwaba. Ubona phi ukonwaba? Phi, phi apha? He? Okay. Banjani apha ekuseni? Ndicela nijonge ubuso babo. Yes. Bamhlophe. Bamhlophe, but benza intoni? Ewe, lindela noba yeze eziphi iimpendulo ke sisi. No. Yes. Loo nto ithetha into yokuba bayonwabele le nto bayenzayo. Andithi? Mamela ke, ndizanifundela ke eli bali. Kodwa kukho amagama apha mani engafane asetyenziswe. Ukuwola. Ukuwola. Kuthini uwola? Bantwana? Hayi, ukuwola. Ukuwola. Yes. Wela. Ha-ha, ukuwola. Ukuwola. Ewe, mntanam. Ha-ha. Yintoni? Hayi ke, andifuni bantu baxelayo. Suyenza loo nto leyo. Wenza ntoni? Uxela ntoni? Uxela omnye. Hayi kaloku uxela okokoko phaa kum. Ndikuwole. Phakama, phakama, ndikuwole. Ndikuwole. Andithi? Ndiyamwola. Okay. Nali linye igama eliphantse lafana neli. Andange. Kuthini kwanga? Kuthini? Andange. Andange. Missy, Missy, Loluthi. Anisaxeli nina, xa uzohlala apha. I think kufuneka ndinohlule iza. Iza. Uzohlala apha. Uyabasondeza ke kaloku phaa kum. Jonga ngathi akafuni. Jonga, akafuni kwa ukuza. Ujonga yonke into kaloku, otherwise uyawuqhubekeka edlala ephazamisa abanye phaa. Andonge, kukuwola kanti andithi kukuwola ukonga, andithi ne? Xa umntu ekugona, andithi okay. Nali ke elilula eqhelekileyo, andigone. Onke la magama athetha into enye, andigone, andange, andi. Onke uwabeke onke la magama athetha into enye. Sasondelisa. Kuthini uziqengqa? Qengqeleka. Kuqengqeleka njani? Kuqengqeleka njani? Uthi kurola. Oh, uthi kurola. Oh, anisekhumshanga. Ukurola, ukuziqengqa. Uziqengqa phi mhlawumbi? Engceni. Uziqengqa, kodwa niyacula mani. Uziqengqa phi? Engceni. Engceni. Masifundeni ke ukuziqengqa. Okay. Masifundeni ke ibali lethu ke ngoku. Mamela, jonga kum. Jonga kum. Phatha phatha. Hayi, a-a, sinondilinganisa. Phatha phatha. Mamela qha wena. Ne? Wonwabele ibali eli ndiza kufundela lona. Ndiyathanda ukuba umama wam andange notata wam andifake ezingubeni ebusuku. Ndiyathanda ukuziqengqa phantsi nomhlobo wam. Kodwa andithandi xa sisilwa. Ubona ngantoni uba kayithandi? Ngajonge, ngamjonge. Ubona ngantoni uba kayithandi? Andifuni into uzocula. Ubona ngantoni? Uqumbi. Uthi Jonga, kodwa futhi ndithanda lale nto ngoku ufunda laa ndawo nawe ubuso bakho uyacaca uba xa usithi awuthandi uyayibonisa le nto siyithethayo ke into yobana xa ufunda kubalulekile uba ufunda ngotyibilika uyiva le nto uyithethayo, kubalulekile uba uyibonise wena apha ebusweni bakho nangelizwi lakho. Ndiyathanda ukuba utatomkhulu aphathaphathe isidlele sam. Ndiyathanda ukuva imvula ebandayo phezu kwempumlo yam. Nokuwolwa ngumhlobo wam kundenza ndizive bhetere xa ndidangele. Kodwa xa abantu bendiphathaphatha ngendlela ezivakala kakubi, ndiziva ndisoyika, ndindedwa kwaye ndimncinci. Le ndawo ke Hayi, hayi. Kukho mos eza topics. Uqoma, eyi, uyazonqena. Ezi zibambisa amazinyo. Kodwa ke phaa ku-life skills, ii-themes zakhona kuyanyanzeleka ukuba kaloku abantwana bahlala kwiindawo ngeendawo. Awukwazi ukuthi, hey, lena, esi sihloko, hey, andinosenza esi, ndibamba amazinyo. Funeka ukwazi into yoba, okay, ndizawusenza and ndizasimela. Kuba kaloku funeka befundile. And yinyani loo nto leyo, ngoba kaloku abantwana bathi xa enengxaki engapha kwesikolo, afike esikolweni uvalekile, akakwazi ufunda because kaloku unengxaki elolu hlobo. Uyaqonda? Kanti ke xa wena umisi ufunda ngamabali nincokola ngezinto ezinjeya, uyakwazi nokukhululeka aze kuwe nithethe, ukwazi umfunela iindlela zoncedo. Uyayibona? So hayi, mna ndiyayivuyela ukuva into yobana nithethe ngezinto ke ezenzekayo, kodwa ke ezimasiki, kodwa ezenzekayo, ukulungisela abantwana, because kaloku asikhathalanga nje uba abantwana bakwazi ufunda, sikhathalele nabo iziqu ezi zabo. Uyabo? I'm sure uthi noba bayi-40, ethe phela unyaka ukhona omnye unepokotho yakhe entliziyweni yakhe. Ewe, ewe, kakhulu. Masiqhubekeke. Ke ndiyaphakama ndikhwaze. Andikuthandi oko kuphathaphathwa konke konke. Jongani ebusweni, mjongeni. Ubona ngantoni uba hey, ya akathandi le nto nyhani? Ubona ngantoni? Hayi, masifumane omnye umntu. Ubona ngantoni? Ngomlomo. Ngomlomo. Wenzani umlomo? Uqumbile. Uqumbile. Akaphinde uthethe, uthini ke? Ukhamisile. Ukhamisile. Uyashawuta, uyakhwaza. Konke konke. Ne? Xa abantwana abadala befuna ukulwa nam, ndiyabaleka ndizimele. Abantwana abadala. Ngawujonge, jonga apha. Uzimele phi? Uye phi? Mamakhe. Ngumamakhe? Okay, uthi ngumamakhe, uthi ngumamakhe, utsho ngoba uba ngumamakhe. Ubona ntoni uba ngumamakhe? Ngozimela. Ngozimela? Okay. Uba nomnye, uthini wena? Yeke? Oh, very good. Uthini? Ngumem wakhe. Ubona ngantoni uba uzimele kumem wakhe? Ubona ngantoni uba ngumem wakhe? Yes. Ubona ngantoni? Eh? Yes. Ngencwadi. Ngencwadi. Nangantoni enye? Nangepeni. Oh, nangepeni. Ne? Okay. Nithi ngumem wakhe lona ne? Kodwa wena uthi ngumama ne? Okay, masigqithe. Uthini ke? Ndiyabaleka ndizimele. Ndingathi hayi, andizokudlala mna, andizokudlala. Ndingathi awunokundiphathaphatha kwaye ndingaya naphi na na apho ndiziva mna ndikhona. Sulaqasa, jonga apha kum. Ndim lo, ngumzimba wam lo, kwaye ndiza kuwukhathalela lo mzimba wam. Liphelile ibali. Uthini? Kwaye ndim lo, ngumzimba wam lo, ndiza kuwukhathalela lo mzimba wam. Nomntu olithandileyo ibali. Uthande ntoni kodwa? Uthande ntoni? Ntoni oyithandileyo? Uthande umzimba. Uthande ntoni wena kweli bali? Ntoni? Okay, uthande isisu. Uthande ntoni kweli bali? Hayi kweli bali. He? Beli nyani? Okay. Uthetha ngezinto azithandayo. Uthetha ngezinto azithandayo nengazithandiyo. Andithi? Uyathanda ukuthini? Uyathanda ukubanjwa ngumama wakhe. Andithi? Uyathanda ukuba utatomkhulu wakhe athini? Abambe ntoni? Isidlele sakhe. Athi ke ngoku akathandi into yokuba abantu bambambe ngendlela aziva ngayo kakubi. Andithi? Andithi? Uthini? Uthi hayi, hayi. Andifuni ukuphathwa kabuhlungu. Andifuni ukuphathwa kabuhlungu. Andithi? Yes. Okay, wena zikhona izinto ozithandayo? Uthanda uthwani? Uthanda uthwani wena? Ndithanda ukuphathwa ngumama. Uthanda ukuphathwa ngumamakhe. Andifuni ke ngumntu ozawuphinda laa nto ayithethileyo. Uthanda ntoni? Phatha umama. Okay, masiphakame ke ngoku. Masiphakame. Phakama kancinci. Limnandi bali. Oh, okay. Siza kwenza ke ngoku laa restation yethu ithini? Umzimba wam. Ne? Hayi, asokwazi. Umzimba wam. Hayi. Hayi, kawuthande lo mzimba. Hayi, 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 abantu utheni ngabantu? Umzimba wam. Umzimba wam. Izandla, madolo, inyawo nenzwane, umlomo nesisu, nenyele zinyama. Abasalele banye. Ingalo inqinile, sifuba mabele, intamo nomqolo, isinqi izithende, amehlo izidlele, indlebe zombili, amazinyo amhlophe, nempumlo phefumla. Okay, very good, very good. Masibuyele ke ngoku ezideskeni. Ndiyithande kakhulu lesson yakho, yazi. Eyona nto ndiyithande ngaphezu kwento yonke yile nto uba okoko ngexesha ufunda ubabuza imibuzo. Uyaqonda? Ibalulekile kaloku. Into ithetha ntoni loo nto? Ithetha into yoba njengoba sifunda nje, ndiyajonga into yoba ingaba basalandela na, ingaba basayiqonda na le nto siyifundayo. Ndingaqhubekeki nje mna ndedwa nebali, hayi ke ndizive, kodwa ke bona beshiyeke emva. Kubalulekile ke into yoba ndiqinisekise into yoba bayahamba nam. Ngaphezu koko ndithanda le imibuzo yakho, ayomibuzo yento ezenzeka qha apha encwadini. Ubuza nangeemvakalelo zabo, i-experience yabo uba ithini, uba kunothi uthanda ntoni we. Uyayiba? Ndiyayithanda kakhulu loo nto ngoba yilaa nto ibangela umdla womntwana uhlale encwadini nentsingiselo yale nto ifundwayo, akwazi ke ngokuyiqonda. Uyayiba? Yes, uqaphela into yokuba imibuzo kuyanyanzeleka into yokuba ungenzi imibuzo eneempendulo ezilapha encwadini kuphela ezithethiweyo. Kodwa funeke bajonge nabo into yoba noba bajonga ke kulapha kum kwa grade 1, bajonge imifanekiso, bacinge into yoba, noba ithetha ntoni. Xa enjena noba ithetha ntoni, babona uba ndimane ndibaqaphela ndisithi mabajonge apha aba bantu ezibusweni into yoba noba bathetha ntoni. Ndithathela grade. Ubabona njani babonwabile? Bathi bamhlophe. Lindela zonke nje iimpendulo phayana kule yam iklasi. Jonga ke ngoku, into endiyithandayo uba uyathanda uphendula imibuzo enjalo. Mna umbuzo olandelayo kum ngoba okay, so umntu xa emhlophe, wonke umntu omhlophe wonwabile na? Ngoba ngoku umntu uvele afunde ucinga uba okay, phambi kokuba ndiyiphendule le nto, bendikhe ndicinge uba le nto iyadibana na nele mpendulo yalo mbuzo. Oh, ndiyayithanda impendulo enje. Nantso ke i-read aloud yam. Okay. Ndixolile. Uxolile. Okay.